Þegar þú lítur að vera vægasagt sveiktur eftir þessi úrslit og þessi endalóku leiknum. Það eru ótín orð að segja þessi sveiktur, þetta er eitthvað mikið verið það. Ég er mjög ánægður með liðinni, spilum mjög vel í dag, en mjög sveiktur að fá ekki neitt út úr leiknum. Þeir eru mæta toppliðin og tablausliðin í deildinni. Já. Voru stelpunar bara, voru greinlega virkilega vel gíraðir í leikinn? Ja, við unnum þeir fyrra og teljum okkur að hafa svona ákveðn tök á þeim. Það er svona sóknilega að við getum fengið á góð ferð sem að gekk mjög vel í þessu leik. Fengum mikið á góð ferð. Ég meina við höfum trú að við getum verið öll inn í deildinni, sko, en það höfum við ekki stigum út í flestu lögum deildinni. Það sé topni núna ekki, það skiptir okkur einhvern veginn, sko. En svona, fylgistelpur voru hvað sterkari liða en bara hann er allan leikinn? Hvernig... 55 mínútur. Já. Hvernig fannst þið leikur svona spilast? Ég meina, hvað voru þið að gera? Sko, þú veist, það var einhver lélega varnir, sko, báð megin. Markmenn voru að vera alltaf lægi, en hérna... Mér fannst samt sko leikur, það er miklu fleiri sóknir í þessu leikhaldum við venjulegum leikhaldum, þetta er svo hraður leikur sko. En það er kannski, ég veist, við eigum bara að fá okkur 16, er ekki til í þessu sko. Það er miklu fleiri sóknir í þessu leikhaldum við venjulegum, þetta er svo hraður leikur. Mér fannst við vera bara að spila frábæra sóknir og galopna þær drekk og hérna, og þær líka finna góða sensa og hérna, er náttúrulega með frábæra einstaklinga og það í björni, frábæra einstaklinga í þessu liði sko. Þrjá atvinnumenn og svo telja sko, en hérna, en við svona vorum bara betri aðlinn í 55 minútur. Ég, þú veist, það er svo hugsa maður, skilur, og við höfum spila bara vel, ég rótir að lítið og það getur að hafa allt áhrifan í lokinn, sko. Svo að ég, þú veist, í síðustu sókninni, það er skora, komast yfir, 40 sekundur eftir okkur vantar mark. Ég hendi, tek markmann út af, hendi aukamann inn á sóknina. Og við skorum, og þær skorum svo bara strax til miðju og vinna leikinn. Þannig að þú veist, hefðu fengið mark ef við ekki hent markmannum út af, ég veit það ekki. En við fengum markið mikið til að þjóru vorum aukamanninn á línunni. Þetta er svona bara, allt eins og, er ekki life is a game of inches, er það ekki frægar að það? Þannig að bara muna því. En ég meina, hvernig veistu svona, hvernig er meitur svona byrjunni á Fylki í mótinu svona, svona óháð þessu vonbrigði mína í dag? Já, bara, þú veist, svona bara eins og ég bjóst við þetta. Ég hef auðvitað viljum alltaf fyrir stig og alltaf, en með verður líka orða prógram sem við komum. Ég hef búin að spila við Gróttu, búin að spila við Stjörnuna, búin að spila við Böf, búin að spila við Val, búin að spila við öll bestu lið. Og hérna, þú veist, það svona, fólk kannski, við höfum verið að gefa svolítið eftir í leikum. Við höfum kannski að lenda 2-3 mundir og tapa með 5-6, sko, svo mátum Val og hérna Gróttunni. En í dag þá höldum við delin leik og hérna varum bara virkilega ofan að fá stíð. Takk fyrir þetta og gangi þér vel. Takk fyrir að nenna sinna þessu.